Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, Jing. Arayahan mo, Jing, kigod. Arayahan mo, kigod. Yes. Come on. Come on. Ayos. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, konsuelo, bareta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o kaduratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa TCGB, una gasta banggi, magkape kita with VP Henry. Nganing happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, kung agas tabanggi. VP Henry ka DCGB, and I know me. May nag-text, di ka daw mayakan maraot. Sarawayon ini na pagkagaga rin. Henry Mahal na in the morning. Henry M. in the morning. Uyugod mo na. Di ka daw mayakan maraot. Ito mo yan. Alright. Come on. Ay, Sunday morning. Monday morning. Hello. And in the walk, hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful Monday morning. Mga tugang pizza uno po kang Nobyembre. Kami po nagapaabot geralay din pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning digdi po sa DZGB. Good morning po Pilipinas. Mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Oy, good morning po sa mga taga Legazpi City. Good morning Daraga. Good morning po Kabicolan. Kumusta po ang mga parantabay niya to dyan mga tugang sa Daraga Albay. Lalo na po sa mga taga Daraga Public Market. Magandang morning. Sharing man po sa mga taga Legazpi City Public Market. Yehey! Good morning! Smile. God is good all the time. Dapat po naka-smile sa pag-aaga, ha? Dahil magparamurosot. Ata ngunyan ay nubpit sa uno pala ngunyan, andi, ha? Pizza uno pala ngunyan. Mga tugang kang Nobyembre. All Saints Day, di ba? All Saints Day, ha? All Saints Day, ha? Lamaw-lamaw lamang, lamaw-lamaw, di ba? Lamaw-lamaw, ha? Wala mang kilawag sa opisina ngunyan. Ang mga nasa gobyerno, o tabi mga nasa pribado, ha? Wala mang kilawag. Kaya lamaw-lamaw sa nakita. Lamaw-lamaw lamang mga tugang na habang nakatutok tabi sa morning hirit. Gamit po mga tugang an kape, an sa tuya, tabing kape in the morning. Dapat mga tugang Jim's Coffee. Kasabay nato sa technical department si Chief Technician Kuya Ramir Tanay. Sa newsroom, News Manager Kuya Mar de la Cruz. Kaluwas and Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ko niya na pag-aaga sa Manibela, si Kuya Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Hindi
baga sudah kulaon. Ang pigi-imagine ko, ang matiniboy, garibura raton. Garibura raton na di. Ang mata ng DCGB sa kalsada, garibura raton. Mangyayari sa maura. Oy, good morning na! Mga tugang, kumusta po at mga taga-Albay District? Good morning po sa inyo, gawon. Sa mga birthday celebrators, dyan text na po sa inyo mga birthday. Text na po mga kapatid, ha? Para po sa mga informasyon niya tungkol niya na pag-aaral, hindi po sa DCG. Babasahon tayo yan, ha? Taod-taod lang mga tugang, hindi po sa tuyang programa na Morning Hirit sa DCGB. Okay, o bueno. Sandali lang kapatid. Aramontan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita. Hello Jim. Good morning Jim. Kumusta dyan sa 3rd District? Salamat sabi BP, maray na aga sa mga parantabay sa mga bungkaras kan sa tuyang mga istorya. Oy. Sinaligsig kan mga taga CIDG asin PNP ang mga lugar na pinagsasabi o may mga borobarita na may existido pang tupada. Grabe. Bungkan na pandemyang COVID-19. Positibo, nakulon pa pala mga barangay digdi sa 3rd District kaniguanin mga tupada. Posible kapira kaning mga inoperate igwa nin iba pang barangay na dahil pa na operate kan na mga pulis na patunayan inita BBP kan pinagsarong operasyon kan mga pulis CIDG sa magkasiriblag na mga lugares kung sainan mga barangay na ini iyo ang barangay San Pascual sa Libon, barangay Binanuan sa Ligaw, asin barangay Malubago, digdi sa Ginubatan. Talaga ha? Talaga. Dito ebidensya nagkakaroon piskar ang mga operatibas pon sa pambulang na manok, may mga tambod, pusta, mantang ang mga personang nagkadarakop, na nagbuburo lang, natural, sarangatan ang mga ininin kaso violation sa PD 449 as amended by PD 1602 o illegal cockfighting. Sa ngunyan minaluwas na maski gura nung tuyaw patanid kan gobyerno magin kan mga pulis na bawal ang tupada dahil sa pandemya ngunyan dahil pa man giraray na baliwala man giraray sa mga mahiliga, apisyonado sa tupada o bulang ansiring na mga patanid kan gobyerno asin kan mga otoridad. Di, ano Jim, kumusta sa mga manok na nakumpiskar? So iba, nagagakudan. So iba, may tama na, magagarada na. may tama ta. So inabutan siguro nasa sultada, di? Oo. Dahil man dyan nagkulang supply kan tapaya sa mga merkado. Inda. Sarabayan ngayon. Kulang payas ngunyang kayo. Ano? Kulang man kita payas. Kulang. Pagkumat masirap pa dyan pambulang na manok may Iyo. puno yan kay bulong. Correct. Totoo yan. Yan ang mga pambulang na pagkinaon. Grabe yan. Para painom yan kung ano-ano. May injection. Yes. May patamaro. Di ba? Antibiotic. Yes, totoo yan. Pero sa mga paraboyong paday man yan kay problema. Iyo. O yan sabi, Okay. mga dagdag na Congrats ha. informasyon. Ang nalasa kong natatayan, nagkakanaatol gara ng mga argam, pero baka may waiting ko niyan, Salbay. Ano? Ora. Ayo? Ora. Ayo? Nadagog mo sinabi ko? Nadagog mo pala. Ay, manduman kitiripon. Aday man kitiripon palan. Day man kitiripon. Day convergence ka na. May punto. Okay, sige. Iyo. Jimmy nasalita di si Jimmy nyon. Salamat Jimmy. Report hali po dyan sa luwas. Good morning tabi kay Madam Teresita Jacobo, Jumil Villanueva, Mirna Scotia, Daphne. Oy, Tita Daphne Garcia, good morning tabi sa imo ha. Kumusta ka dyan ha? Tita Daphne Garcia, magandang morning po ha. Angeles Senior Romero, watching from Cavite, Teresita Madri Galejos, morning.
Merna Tolentino watching from Calzada, Ginobatan. Sabi ni Tita Daphne, thank you, salamat for your greeting. Sabi tuloy kan mga friends ko dyan, favorite mo da ako. Siyempre, ika pa. Ano Tita Daph? Siyempre, padaba pati. Apera kang padaba, paborito pa. Gary Sorban, watching from Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Happy Halloween, sabi ni Joseph Nares. Ay, wala palang ngunyan yung mga huro Halloween na di. Parang ngunyan yung mga huro Halloween. Sabi ni Wilson Vargas, maray na agatabi pagkikumusta sa mga tiyaon ko dyan na sina Alice Vargas, si Mirna Vargas kan Barangay 17, Ilawod, Albay District, Legazpi City. Morning! At saka po, nasa Las Piñas pa lang si Tita Daphne Garcia. Las Piñas. Morning, Tita Daph. Angel Reliores, shoutout po sa mga taga Kalinga, Tuburan, Reliores family. Yolanda Ariate, good morning. Malo Wilkins, good morning Bicolandia. Yes, good morning. Oy, happy All Saints Day, ha? Happy All Saints Day po, watching from Hale, Riyadh, Saudi Arabia. Babati po sa mga kuya ko, mga anak, ha? Yan sa Bicol, sa Kene Village, Mauraro, Ginobatan, sila Jamer, Bench, Kyle, at Angel. Babati po sa mga parents ko dyan sa Gumian, si Ronnie Openya, Mrs. Merna Openya. Morning hirit po. Sendo Gabos, good morning. Good morning Databi. Oy, happy Halloween Databi. Sabi man, Hintalan, Bresa, Clarets. Yeah. Happy birthday kay Jan Joseph Forte from your brother Sol. Oy, happy birthday ha. Good morning. From Ginobatan Albay, si Lilian Otico. Ratab Kadakun. Ay, so, uniman mga taga Barangay East Washington Drive. Ha? Good morning, Tabi Yolanda Ariate. Oy, neighbor ko pala ini ha. Mga neighbor, ha? Neighbors, good morning. Morning from Binugsakan, si Romel Ongguda. Griselda Baldomin Kadakun. Gabawan na Albay, Elisa Fajardo, Jody Pukaan. Watching from BRTTH, yan ha. Good morning sa mga taga BRTTH at saka from Ret Mike, nasa Calamba, Laguna. Okay, Romeo Baranda Jr. from San Jose Maslog, Legazpi City at saka si Augusto Pale, Chino Garcia daw. Good morning. Bueno, amang tanagdag na report hali po dyan sa luwas na linya po si Ange Galero. Kan Sabado jing dari paro ko si Ans talaga. Rakula talaga. Okay? Short kan sa Domingo Sabado. Ngunyang ko lang napagtanto. Ans, good morning Ans. Yes, siyempre. Ngunyang ko lang napagtanto. Ata. Karapat dapat ka palang talaga. Okay man, baragay man. Pwede man. Baragay. Baragay man, basta baragay, okay ya. Oh, naubusan yung pantalon. Gari, nagawa na pati. Di man ang problema si mama mo kasi papa mo sa'yo mo. Ano? Di na problema. Di naman. Ama, tud na. Tuod ng maol man. Tuod na pating wala na akong pagmataninda. Okay, sige. Kamusta dyan? Anong bareta? Go! Anyway, good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, 99 bagong mga miyembros ka na si TG o kaya Community Service Group na NPA ang suminuko sa mga otoridad sa probinsya kan Masbate. Iningon niya na informasyong ipinaabot kan Kampanya Rausin Moola sa pahagiman kan Philippine Army kung saan matrayumpong nagsuko sa inda. Partikular na sa paagigan Communist Support Program kan Team 2nd Infantry Battalion ang 29 miyembros kan CTG asin ini daw ang nagsuko mismo parament dyan sa Barangay Tugaw asin Barangay Hulugon kan Banwaan kan Mobo Masbate.
Sigun sa nasambitan ng komandansya sa pangingenot ni Lieutenant Colonel Siegfried Felipe Awitsen, sa ini sa ehemplo na nagpapailing na talagang dakul pangunyan ang mga miyembros kan NPA sa tuwing kapalibutan, talaga nagkapira ka ini. Nagpupuon naman na magsukos sa indang pera sa magbalik loob sa komunidad. Ngunyan nagtawang asigurasyon si Awitsen sa pahagikan sa indang komandansya na panagos indang magkakondusir nin mga operasyon kontra sa mga terorista digdi sa Kabikolan. Kanin naman kortar naman ang problema kan insurhensya sa satuyang kapalibutan. Dami pipi para mientras na informasyon kan mobile unit sa paglibot-libot kunyan aga with boy Ans Galero, TCGB. Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa lawan. Alright. Mientras tanto, mga tugang, nabang kita sa kinamugtakan ni Paring Al Armario, dagdag na bareta in the morning. Ay good morning pa lang sa mga taga-Maslog ha, si Romeo Baranda Jr. ha? Watching from San Jose, Maslog, Legazpi City. Okay. Paring Al, good morning. Kumusta dyan? Yes, pade magayon Okay, magang audio mo. Panahon, Magayuro ng sound mo. Iyo may adjustment akong bigigibo Iyo. sa kongko. Minalawas sub magayunon mong boses. Iyo. Oh. Pero ituntang perming arog kayo ni. Minalawas ang pagiging maskulado mong boses. Pare, Iyo baga. magayon talaga. Alaga. Magayon. Berti yun kayaan panahon ko niyan. Oh. Ngayon kan sa imong pagkagwapo. Uda kita bagang mga taga-radyo. Kon baga. Better heard than seen. Sarawayon ka. Not all. Sana all. Ay, ba sana all? Okay, sige. Kumusta dyan? Informasyon, duro-diretso man garay, ang pagtataunin ayuda, kan ako Bicol, sa mga paraoma na magkatarawan sindanin binhi, fertilizer, asin iba pang gamit sa pag-uuma. Duro-diretso yan na iwawaras bako sa nadigi sa Legazpi kundi Bicol-wide. So yan sa informasyon ni Congressman Bino Garbin Jr., may kinaraman sa indang padagos na paglilibot kan sarong Aldao kan Sabado. Naglibot sinda digdi sa southern area kan Legazpi. Asin nanaaw sa ibang mga barangay nin mga fertilizers. Asin binhi, asin iba pang gamit sa pag-uuma sa Tabangman kan Department of Agriculture. Aloy na ining pinagigibo kan Department of Agriculture, kadakol naman ang mga piguwara sa mga paraoma, asin pati mga parasira, kundi ko yan nakatotok sinda sa mga paraoma, alagad sa ibang barangay, dahil pa man inabot siya tinikapokan na schedule, pero susog sa informasyon, Congressman Garbin do diretso ini sa indang after sa nakaning piyesta kan mga gadan mga kalag do diretso magara sa indang magkatawin ayuda para ma-address ani ba ibang sektor takaning magkatarawanin ayuda lalong nyan mapatararo ka na naman importante ini sa sektor kan mga paraoma bagay ay kapasalamat man ini sa mga nabenepisyaran na mga farmers. Okay. Yan pa ang pong karas kan mga informasyon digdi sa luwas Al Armario, TCGB. Salamat, Baringan, sa report. Ano dyan sa luwas? Hoy, di po kita mga tugang sa dagdag na informasyon. Alas 5:24. COVID Balita. COVID Update. COVID Balita tayo, mga tugang. Ganyan pong pagkagalig di po sa DCGB para po Uy, grabe. Nasa ambulansya. Tama ito, Jing. Ambulansya, Jing. Ambulansya ito, Jing. Ambulansya ito, police. COVID update, mga tugang sa Bicol Region. Para po, mga tugang unyan pong Aldao, ha. Ini kasuhapon, inilinuwas kan Department of Health. Mga tugang, as of October 30 ini. Pero pigluwas hindi yan tabi mga tugang kasuhapon. Susugpo digdi sa informasyon sa DOH Regional Office number 5. Alright. Para po mga tugang sa active araman, good news man ngunyan jingta. Ang active cases ta jing 8,857 na sana.
Nagbababa naman talaga sa Bicol. Pero so newly reported mga tugang na kaso ng COVID-19. Iga po kita nin 293. 293 ang panibagong kaso ng COVID-19. No? 42 kaan mga tugang sa probinsya Canalbay. 13 o kaya isus ko 17 sa Santo Domingo. 17 sa Santo Domingo ang kasong bago. Di ba? Tapudang ko daw si Mayor June. Ano? Yan sa 7:32 na 17 yan Santo Domingo. Tapos 13 mga tugang sa Legazpi City. 5 sa Daraga Albay. 2 sa Libon. Asin Uwas, tagduwa yan ha. Tapos Tigsararo sa Ginubatan, Ligao City, Asin Tabaco City. Mientras na po sa Camarines Norte, igo po ki 14 na panibagong kaso. Mientras na mga tugang sa Camarines Sur, 154 ang panibagong kaso po sa Kamsuradig. Buda sa Naga City, susko 60. 60 ang panibagong kaso. 12 sa Pili. 10 sa Nabua. Nabua ka, Jingo ba to? Nabua ka, no? 10 sa Nabua. Siyam sa Guwa, 8 sa Magaraw. Buda tig-aradong po sa Kanaman, Iriga City, taglima man sa Kamaligan, San Fernando. Ibang mga munisipyo, medyo diriit na sa mga tugang nagpositibo sa COVID-19. Sa Catanduanes, Tabi, 42 ay pangyayari sa mga bakao. Ining Karamuran, ang pinakahalangkaw na kaso as of yesterday, 15 na Karamuran. Ang Karamuran kaya, harayo ini mga tugang sa Kwan, harayo ini sa Kwan, harayo po ini sa Sentro Can Virac, binida kong pirang kilometro, harayo ini, duman ini sa facing Camarines Sur yan, 14 ang kaso, at 14 ang kaso Buda mga tugang panibago tabi na 12, mga tugang sa Virac Catanduanes, may yan may 12 mga tugang sa Virac na bago. Basta Morning! Tapos sa Bato 5, 4 sa San Andres, 3 sa Viga, 2 San Miguel, 0 sa Gigmoto. At saka sa Masbate, 7, 2 sa Balo, 2 sa Mandaon, Buda Placer, asin 0 lang sa San Pascual. Sa Sorsogon, 31, pangyayari sa Maabaca. 31, Yam sa Gubat, 8 sa Erosin, 5 sa Sorsogon City, 3 sa Bulusan, 2 sa Castilla, 2 sa Pilar, Donson, Magallanes, Tagsaro. Iba po mga tugang ki 43 lang na recoveries, Nagdadaog ka mo. Iba po mga tugang ki 14 lang tabi na recoveries dahilan sa COVID-19. Alagad, ang gadan tabi na na-report anong pangyayari. Sa dapat dahil kinagagadan. Okay lang ko ta na may COVID. Basta po dahil kinagagadan. Diba? Dahil po kinagagadan. Okay? Yan tabi mga tugang. Sa tuyang dagdag na informasyon ko niya na pagkaaga di po sa tuyang programa. COVID update, mga tugang sa Bicol Region. COVID Balita. COVID update. COVID Balita at saka COVID update, mga tugang ngunyan tabing aldaw di po sa tuyang na programa. Okay, sandali lang pasadahan tana sa mga birthday greetings in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. Mga birthday in the morning. Basaon tamo ay kadakol na pala na teksto. Sabi ni Paring Ray, duman nga niya pa di, hali nga niya pa di sa Sirac, 38:23. Kung ilinubong na ang gadan, untokon mo na ang pagramdom sa iya. Kung mayo na siya, magmaisog ka. Amen. Sirac 38:23. Iba man na nakasurat Pero iba ko man tabi literal mga tugang an interpretasyon kay ni, di ba? Thank you Paring Ray. Cheer up to the great day. We can't have positive life with a negative attitude. Think positive to sound someone's music. Action becomes dance and life becomes an art. Yes.
Good morning, Tabi Pade. Ay, Pade. Good morning, Tabi Sir Ben. Good morning, Tabi Sir Ben Sanita. Mabuhay ka, Tabi. Diyan sa barangay Binanamahan. Good morning, happy birthday kay Pading Lito, Hinilito Espinas. Yan sa Tarlac, Legazpi at saka advance happy birthday kay SK Chairman Brother Jobert Bulawan Aranya sa PNR Legazpi City. Yes, good morning Tabi. Tabi Sendo dyan mga taga PNR Legazpi City. Happy birthday. Good morning Manay Merly Caceres dyan sa Bitano. Yes. Miss, okay. Happy birthday. Aha. Happy birthday. Okay. Ito, sandali lang ha. Ayos man ang adiya kan ako Bicol. Masyado ka na. Happy birthday. Silence. Marinaga Tabi sa mga taga Daraga Albay. Mag-morning hirit na habang nag-Jim's Coffee. Oy, Ate Kayen. Pag mag-abot so kape talaga, tawan tagang kape. Tuga ka na naman. Ate Kayen, good morning. Beautiful Kayen. Morning hirit Tabi. Magsulog nga niya kay Face. Maray pa si Kayen sa advocacy niya. Gusto ko manini si Kayen talaga. Marayon man talaga. Ang sayang mga advocacy, mga nagdadangog Tabi sa morning hirit with Mr. M. Ang lalaking hindi inuumaga kaya pugi lagi. Isus! Kanigo, ano man na. But memories remain. Gero talaga ni namimiss mo so kape. Basta na neta. Pag nagabot talaga sa Jim's Coffee talaga, ipatod ko talaga sa imo kay Bunjing. Ako Jing, ikan mato Jing. Ipatod ko talaga sa imo kay Bunjing. Pag uminabot talaga so kape. Birthday has come. Happy birthday kay Tita Belen Ariola ng Bagong Bayan. Keep safe always and good health. As always, we love you. Yes. Ata, Jing kun si kayen ba ko lang ini, kun lang ini, kun daraga lang ini. Sala, nagpilan mga para ilusyon sa iya. Adi? Good morning. Ano ang komento nyo sa sinabi ni Sok Villegas? Hindi ko tabi aram sa sinabi niya. Hello? Good morning, Sir Henry. Morning. Kung daraga ka, garo ka nagipila, adi? Iyang ka na naman. Dakulo na naman ka sa matcharat. Nailing-iling ko kaya sa ibong appeal. Gari talaga dakol. Inda, magsala talaga. Magpaburo ko dyan. Magsala. Kung boy pa si Choboy, pwedeng si Choboy. May kapot-kapot na minasbad. Saro ka na sa madadagitan ka to, Sir Henry. Sarawayo. Nagalok nga dyan. Ika ang promoter. Ika nga ang promotor kang kalukuhan dyan. Sige po, Sir Henry. Good morning, ingat. Sir Henry, ha? Ano? Sa kape ko, nag-remind na ako. Na ikapa. Dahil natapusan kang taon na ini? Dahil tapusan ka. I-record ko na pati ay. Ay, sus ko. Naka-record. Dahil problema. Dahil abot ang kang tapusan, ha? Dahil tapusan. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Yan mo itong bulls na ito, Jing. Ano ba itong bulls na ito, Jing? Kung ano ang boses niya, iyo Tabi ang kagayunan niya. Bako lamang nasiblag niya sa busin sa lawa sa itsura. Oy, good morning Tabi sa mga taga Purok 4 Bugtong. Apo ko ngayon po sa LCWD. Sa mga taga San Jose Maslog, good morning sa Rimados family. Mabati po sa hipag ko si Lina Nueva ng Bungabong Kamalig from Manail Viol. Nueva Capos ng Libod Kamalig Albay. Happy birthday kay Jason Barnedo from Tumbungon. Galing kay Papa at Mama at Tia. Good morning po kay Aling Kamsur na maulid sa Legazpi. Ano po require? Aday ma, happy birthday. Ako Ding? Ako Ding, anong pigko ka pag naguli ka naman, pagbabalik ka? Travel pass? Letter of exemption? Magad ka po dyan sa lugar mo, sa barangay mo o sa munisipyo mo kay letter of exemption. Kaya nga free from any kung ano. Pag nga pag hinagadan ka po, dahil problema. Pero kung Tagaligaspi ka, maguli ka na. Diba ko, Jing? Tagaligaspi ka. Days like this. Pero mas maray po naklarado ka sa anong man na infection. Yan, di ba?
Magagad ka po kikwan, magagad ka po dyan letter of exemption, ha? Okay? Aha, sabi ni Manay Merly Caceres, congratulations. Happy birthday kay Jackie Loborgar, kan Barrio Kamalig Albay, Malinaw Albay. Hali po sa iyang tita Fe Aconya ng Bunga Bakakay Albay. Alright, si Jesus kedakul talaga. Maugmang morning, tabi, Mr. M. From NGCP, MTD Alex Rojas, Richard Duterte, Leti Sarabillo, Ben Castuera, and Jasmine. At saka happy birthday kay Angela Maraya kan Santa Florentina, Taisan, Legazpi City. And of course, happy birthday to you. Dahil mo binasa, Gabos Maskiso, Sir binasa, Gabos Maskiso, Agta, dahil malan si... Silencio. Actually, may punto ka dyan. Maski talaga so agta, dahil mo kan malan si... Lol, manasarawayon maninima na alas 5:34. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Kabarangay Hinebra, Mark Kagiwa po. Isang ganadong umaga. Sa basketball, mapapalaban ang katawan mo. Kaya dapat palagi kang handa. Dapat laging ganado. When you step in, dapat buwang loob. When you fall down, get back up. At pag may opening, tira agad. Magmintis man sa una o sa pangalawa, keep shooting till you score. Because in basketball and in real life, you never succeed until you try. Basta dapat, malakas ang loob mo in facing these challenges. That's the never say die spirit. Harangan man ng depensa at madapa man sa laban, just press on. Basta dala mo ang bagong tapang. Kaya sa simula ng araw, opensa agad. Mark Kagiwa po, nakikiisa sa tumitinding bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhulit na nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pasado, 5 pasado.
5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Basta Morning, Henry M. Kumusta man ito, Jing? Jing? Ano? Buda manggura ito, Jing, tabi? Leka, Jing, kidi. Lol. Henry M. Awinda. Good morning. Buda daw kita sa newsroom. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mardy La Cruz, may darakan istorya. Parigmar, good morning. Good morning, BP. All Saints Day. Special non-working. Yes. Alright. Oy, Walang pasok. Matindi. Oh. Marautan sabat kan sa mga meses kan ano? Sa uno. Ay, sus ko. LPG. Oh my goodness. Oh, gasolina, LPG, crudo. An maski ano na sana ade? Maray sa crudo ta rollback saga. Marollback.
So gasolina ma-increase. Gasolina increase. So LPG ma-increase. LPG ma-increase. Jesus ko. Problema na naman ini na naman kan mga mister. Oo, mga 270 centavos to 3 pesos kada kilo. Oo. Mamunta rin sa 33 pesos kada tangke. Salbatana. Sobra na 1,000 pa di. Iyo, may daling ako nga ni. So diyan sa orin ng tanta, nasa 900 labi. Pangyayari sa maabaka. Di duga nga magi 33, di lagpas ang 1,000. Balik sa kahoy. Balik sa kahoy, balik sa uring. Kaya lang bawal magparaputol yung kahoy mo niyan. Para mag-uring. Ayan, diskarte. Yes, aha. Alright, Senator Santo, 3,410 ang bagong nairegistrong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sabi ng Department of Health. Comelec nakapag-register ng 400,000 na bagong botante. No more extension, sabi ni Jimenez. Oo. Barrier sa mga pampublikong lunodan dahil na-obliga ron na ibuktak kan DOTR. Bantang DOH, blanco kung dapat ipahiraram sa alert level 2 sa National Capital Region. Ako baga nahihalat sa nangunang mag-stable? Roger. Magyari. Pagbagsak kan satisfaction rating ni PRRD o ni Presidente Digong dahil kinadit kang palasyo. Ano pa man? Natapira pa di sa binagsak. 10% from 62% to 52%. Ay, dakula. Roger. Dakula. Sunod ka na survey. Delikado yan. Delikado. Okay. Patapos na kaya ang term ni Presidente, di ba? Roger. Patapos na eh. Ano doon sabi kan mga DDS? Dahil ko na pigil-iling? Dahil pa? Dahil pa. Para ba? Okay. Pero saan tulong sa investigasyon sa mga pag-atake sa mga journalist sa girara na siniguro kan gobyerno? May karoon na naman at tuminumpa sa Mindanao? Ano itong balita pa din na, kasi baka kan last week, number 7 ang Pilipinas sa... Roger, niluwas 1 week after kan itong crime index, may kinunod na journalist sa Mindanao. Ano yan? Angkor, kumbaga so, nagpo-programa sa naman duman sa Energy FM sa Mindanao. FM Roger. Pangyari sa mabag. Komentarista ito? Iyo. Okay. Okay, dapat relax na permi talaga? Roger. On-time delivery kan Pfizer, as in Moderna vaccine, ipapotob. Pantang 50 hanggang 60 milyon doses ng bakuna maabot daw sa Pilipinas bago matapos ang 2021. Sabi kan NTF o National Task Force against COVID-19. Okay, so 80% tertiary students target bakunahan kontra COVID-19 kan Commission on Higher Education. Sa mga taga Manila na mga birahing turista, libreng swab test para sa lokal na turista, mapuna ko niya November 1. Libreng swab test Pero dapat may nakabuking ka. May? Nakabuking ka dapat. Karong accredited kan DOT na establishmento. Nakabuking ka dapat. Roger. Tiny, subsidized kan DOT. Ay, magayon man. Roger. Alam mo nga pala ma-check-in ka sa hotel? Tama? Dapat naka-check-in ka na. Naka-check-in ka? Bago ka mag-avail ka ini. Bago ka mag-avail. Sa karong hospital sa Manila. Ayun. Tawag doon ka i-RT-PCR na libre? Roger. Ay, very good man yan. Magayon yan. Maraming sigurado na talagang pamasyar ang gagamitan mo. Magayon ang pwede. Ako ka, di ba? Roger. Kasi nag-isip ka yan. Pero si Berna, si Sai? Sai? Si Berna Puyat, si amiga mo. So amigat na. Tangkay ang obeto, mabuhay ang turismo lokal. Ay, salamat. Nakakuha kimaray na formula. Di ba? Magayon yan. Roger. Magayon yan. Okay. Okay. So far with yung mga headlines ko niyan. Good morning palan kay Mike Latvia kan DCTV. Mike Latvia. Kan DCTV. Paring Mike. Paring Mike. Salamat taon. Maliningon so kwansarong, cable. So, ano ito pa rin nga po ka ito? Arin. Sa may box, baga? Sa may box? So, modem? Oo, may modem. Pati so, punggod kang nagtataram na, iling na. Nakadukot sa screen.
Okay. Alright, kumusta lang tabi? And, uy, mga taga Alimsog. O dyan sa Nakamo. So, tinarawanan ni Awiyuda para dahil magruluwas dyan sa Nakamo. Nato, sinit pa rin 17. Pagka sa Alimsog, kasabay. Ito taga Alimsog, Pipi. Taga Alimsog? Roger. Ay, Salbatana. Gabos taga Alimsog to? Gabos taga Alimsog itong 17. Nakasecure na ito duman. Tulad na linakaw ito kasudman ni na Mayor June. Ay, very good si Mayor. Tapos ni Admin Mike na Bansale. Very good. Nagdawing ayuda duman. Kaibanan si Ate Mapi. Talaga? Para masiguro na dahil magruluwas sa mga nyaon duman. Malay man sa Ate Mapi, magtaga-iba talaga. Pero seryoso pa di. Ano yun sarong barangay, dahil man nakagranular lockdown? So duman sana sa area ito. Pero magtataraning na raw. 17 Bako man magkaparamilya? Ano ba yung magkakumparamilya? Ano ba? Pangyayari. Okay. Anyway, na-secure naman ni Mayor, ano? Roger. Sabi ni Mayor on top of the situation on LGU. Ay, very good. At RHU may kinaraman din. Very good. Okay. Salamat man sa PYC Enterprises. Sa radyo, PYC yan. Hanapon sa namin sa Mrs. Raul Marisa Calio. Correctos Rawis, Liga City, ang Pangkan LTO and Regional Office. Number 5. Thank you. God bless. Bye-bye. Yes. Good morning. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat Parigmar sa mga istorya sa Lado National. Sabi ni Ting Broquesa, magayon iyan si Ma'am Angie. Sa iling midyan, nahiling mi iyan sa Astrodome. Gari si DJ Tuyang. Okay. Okay. Pero gusto ka daw yung radyo. Sabi na Angie, kay Boy, gusto ko daw yung yung radyo. Sabi niya, ugmon si Angie, di ba? Ugmon siya kan si Angie. Okay. Sabi ni Islang Katandungan, paano kayo mahanap sa radyo ko? Ay, hanapon mo tabi, 729 kHz, di ba? 729 kHz, AM band. Yan po sa AM band. Sabi ni Maria Liaser, morning po Adol. Bagay po sa imo nakatindog, lalo kang minalangkawon ka. Aram mo ba Maria Liaser, tama ka. Nagkukulog na ang piad ko. Nagkukulog na ang piad ko talaga. Budaan luong ko, nagkukulog-kulog na. Namalisahan ko ding talaga. Pag naggaro, pagka 48 ka na pala. Dari, igiba man talaga, di. Tad po sa Diyos, matukaw na ako. 30 minutos kita. Iyo. Tagari, nagkukulog ang piad ko. Glenda's All Shop. Morning Tabi, happy birthday kay Carla Parado ng Poblasyon Rapu-Rapu, Albay. Sabi ni Jen Ordan Abordo, good morning from Abordo's family. Lilia Ibarra, good morning. Agnes Giriba, good morning Tabi. Okay, wala na ba? Ito, ang mga taga-Huruan TV Albay, Crispina Capisid. Yan. Good morning. Marinaga po from Helen Aike. Good morning, Ma'am Helen. Okay, sandali lang. Tapodan ta ang pag-asa, ha? Tapodan tatabi ang pag-asa. Sabi ni Algie Ativo. Morning tabi sa mga viewers. Thank you, Mama Alta. Mabang pagkabasa ko. Algie. Babylonia Ativo. Yan, ha? Good morning, Hen. Magayon talaga pag magtindog ka perme. Parang testing man. Pinabura nindo kimaraid na. True testing man sana. Pigtodod ko lang ang buhay ko ta. Pag nakatuko, baga dipisilon man na. Ang tulak mo na ipit ade. Di ba, Jing? Dapat nakaman talaga. Tagatindog ka. Alright. Sige, sandali lang ha. Tawagan natin ang Standby, Lowens. Lowens, standby ha. Ay, bakit wala? Bakit wala na po ko yung audio ng pag-asa? Bakit kaya? Tingnan natin ha. Pag-asa. Perdaw. Doang cellphone number ng sa kuya Ba't balon talo ini? Pag-asa Ligaspi. Wara jing. Baka pinutulan na ako. Natin wala Wala talaga. Wala. Sandali Ano doon sa rotang cellphone. So, bata uning screen kan cellphone ko. Batak na. Pangyayari. Happy birth anniversary. Milagros Orticio ng Harong Pagkamuot. Also to Jill Los Baños
from Manay Merly Caceres. Yan, MMC. Happy birthday po, Milagros Orticio ng Harong Pagkamuot, Daraga Albay. At saka happy birthday. Uy, birthday ngo niya ni Primong Cham. Birthday ngo niya ni Primong Cham Sonyega, Dr. Cham Sonyega ng Provincial Education Department and Mrs. Sheila Rosin from Cynthia Belen o Bilyen, Buotan of PGA. Happy non-working holiday. Yeah. Ma'am Cynthia, good morning. Happy birthday Dr. Cham Sonyega. Primo, morning. At saka Sheila Rosin. Yan. Nagkasugan kami kayo ni Primong Cham. Tatisado pala siya sa kwan Atisado pala siya sa sa middle name niya. Mga nga kaparentista ka. Okay. Ito na, nagring ng pag-asa. Salamat. Nagring ng pag-asa. San ba Lowens Daki magiro dyan. Tud ka man na maghalat-halat. Good morning, pag-asa. Opo, good morning po, Sir Henry. Yes, good morning, tabi. Amigong Melvin, naramon ta daw ang forecast para sa aldaw na ini. Go ahead po. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinigasin, taga-subaybay ka ang DCGB. Sungunya na pet sa Nobyembre 1, 2021, sal daw ning Lunes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamutakang kang sa tuyang panahon. Shear line no tail length of a frontal system ang nakapekto sa Visayas asin sa northern parte kang Mindanao. Umantang northeast monsoon o amihan naman ang padagos na nakapekto sa enterong Luzon. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdagoldol. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman Santas poon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:39 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 5:18 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:56 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Salamat, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Yan po mga tugang ang report. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Kaya ba po si Melvin Almohela. Tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan mga tugang sa lawas. Nasa linya po si Lowens Marcena. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi VP. Good morning. As in good morning sa gapos na mga paraan tabay. Sa Eristoryang Sirilosan. Ano na naman yan na? Sarong government employee. Nagreklamo na naman sa pulis. Pagkatapos na ulaan siya nin Milo asin bagaskan sa iyang kalibin partner. Dahil sa dakulang pagduda, naigwa siya nin kurukirida. Ini ang reklamo sa Legazpi City Police ni alias Robert. Hulaan ko. Nagreklamo lalaki. Lalaki ang nagreklamo. Sige daw. Ipinapulis na mismo. Inulaan siya mainit na inomon? Mainit na chocolate drink. Sus ko. Inulaan siya. Inulaan siya. Kapag didahan siyang igo sa kikirida. Ay, igo kikirida. Anhapot. Saan siya inulaan ng parte? Sa lawas niya. Sa lawas? Oo, di ko nataramong kung saan. Sala sa pagkaula. Tinatamaan niya ko ta. Tinatamaan niya ko ta. Sinibyan, inulaan pa. Ano? Sinibyan. Sinibyahan na, inulaan pa. Pero sin, tama so nasa isip ko? Narog ka nasa isip mo? Para sa ronay ka sa partita, siyempre sula kayo ito. Naman bilang Sumulos. Ako talaga, targetin ko ito. Na. Okay, sige, go. Ini ang reklamo sa Legazpi City Police ni alias Robert.
Bako niya tunay na pangaran, 27 anyos na taga Legazpi Port District area, na agang-aga daw, mantang nagpapamahaw siya, siguro, imbis na ipumon. Islat sa asin sinibyanin Milo na nasa tasa, asin bagaskan sa iyang kaliben partner na itagot na sa alias Beverly. Para kan bagay nan. Bilantir pa man eh. Oo, bako niya tunay na pangaran, na residente man ka nasambitan ng lugar. Bako pa pala daw ini tabi, BP. Kaya man, napanood na gayod. Oo, bako pat pala nini. Na dahil sa dakulang pagsuspetsya na nanambababae siya sa iyang pagtatrabaho, inisprayan pa siya kay Niki alcohol sa pandok. Ay, panyari. Nagaro pipalayas ang maraot na espiritu kan COVID-19. Guri ba kasi pigkuan siya, pigulyuhan, ay pigulyuhan. Pig ano to? Pig ano to? Pig susapati. Guri palaya sumaraot na ba ito sa buhay niya? Ano ba yan? Kung kaya wala siyang naginibo, siyempre babae ba yan? Di ba siya makakabalos? Nagreklamo na siya sa pulis para magpasurog. Man, si bossing man na. Na, simpleng bagay. Ngunyan, unformal na disposition sabi ni Disay Patura, ipor-record na sa nangayon ni Sir Tiny ngaya, problema ngayon indo na dapat man sa ng pag-urulayan. Pulis baka sa pulis nagbablatter, nag-hiyom-hiyom. Gimod din si Robert, tasigon sa iya, nagsisilos man sa nadaw ni Marhay, ang sa iyang namumuta na solamente, alagad ang taramon sa iya kan sa iyang kapartner, na? Dahil sa nangayang rulukuhan, maski di niya man daw tigloloko. Dapat talaga, di ngrulukuhan. Iyo baga. Nagururo na, maral magrulukuhan pa. Ano pa? Dapat, kung anong hororo, nuroron. Iyo baga. Bako na, lukuon ka pa. Ano pa? Di ngrulukuhan sana. Oo. Para iyom si Drake Edwin. Si alias Robert, iyo ang imahen digdi kan mga saro sa mga imahen kan lalaki digdi sa Legazpi. Nadawanganaan dahil sa sobrang pagsilos kan sa indang namumutan. Iyo ko tao, nagreklamo si Bunjing. At karakulit kang protection mo niyan sa mga babayi. So laking eda eh. Oh yeah, tama man. Managat baga si Bian kay Milo mo na baga sapos isprag pag alcohol. DRA ano ito? Ano ba nga na dyan, bibatikal pa kay Martilyo. Di ba nga na dyan, bibatikal kay Martilyo. Di nagblatter. 5 giga po kay plancha. Giga po kay plato. Iba nga ni bibungag. Iba nga ni bibungag pa. Ano ka nga pa di? Ito nga pa di tabag ang pandok mo. Kasabit nga pa di sa pinto pagluwas. Kaya ko nariparo. Pero go, natang nga pa di tama gari bilog. Bako na, kung sa pinto nga yan, medyo pahalaba. So, durnab nga pa di. Pag-arang palagkan, magpa-blatter. So, durnab nga yan. Pansit mo siya na tapat ka. Yan. Okay, sige. Roger, yan tabi pipi na mga dagdag na istorya. Mga istorya ang serilosan. Nangyari sa mga. Ang paisigdikan mga kapulisan. Basta nang rulukuhan. Dahil sa nang rulukuhan. Dahil rulukuhan. Dahil rulukuhan mo na. Dahil magparaduda kay grabe. Tangaling dahil magabi. Matagin si Maray. Baka kaya may rason para magduda. Iyan sa daday. Number 1, baka permi ng mahamot. Buda pag nakailing kay babae, gari nagiging. Kan Sabado may na Malaysia na ko eh. Iyo. Oo. Nagmataram? Dede, nagmataram. Bata may plan akong pag-partner ng gukutan daw. Di na ako mataram? Ayan sa da. Yan, di pisil. Baka yung manito sa nangyari duman. Sa picture partner garo. Okay, sige. Roger, yan tabi BB at mga dagdag na istorya. Digdi sa Legazpi City Police. Ako po, si LBB. Sumayaw, sumunod lang, kapatid. Wala tayong problema. Sandali thank you Lowen sa istorya. Bago kita magbareta, ngunyan aldaw. Happy birthday po kay Sunny Maraya from George Borge. At saka, bida ngayon, nadumog sa bandala. Posible. Good morning.
Good morning. Igwa po kitang ideya kung dai pa ma-advise si kong Salceda sa government na bawion na so additional tax na pig-impose ni Duterte kaya itong bagsak pa ang presyo kan oil sa world market. Ay, igwa baga po. May plano baga po na suspend so kwan. So, ano ito? So, tax. Ano nga man ko lang so tax na yaon sa petrolyo. So, ano nga nito pa rin so pag-sus yung pa rin i-suspend? Ano nga nito? Apon ka ito? Excise tax. Excise tax, yan. Excise tax. Ano? Kaya baga po ka, excise tax. Actually, sa term baga po ni Presidente Rodrigo Duterte, nagulpe, increase kan mga buwista. Gusto niya, makakidakulang kwartaan gobyerno para po mga tugang sa mga proyekto. Paki-confirm ang tabi sa LTIF RBLTO office if okay na haliw ng mga plastic barriers. O sige, Lobens, pakipalop mo Lobens kanya. Happy birthday kay Joseph Ate and Lyra Benitez this coming November 3 from Chit Ate ng Estanza. Okay. Mga paraoring may bukod man ang presyo kang LPG. Mga madunong man. Ako nga bugtag ako kidirti kitsin eh. Pagkatong-gatong lamang. Happy okay na to. Kaya po may dirty kitchen kita, pangkuan lamang. Good morning. Nataman daw po ang module igdi sa Kamalig. Karayuto na maray. Dari nohon ang litra. Nagparabasa so aki ko, nagkulog so payo. Hanggang ngunyan, sige suka. Punkas bagong aga. Ay, ko. Nakakuan kayo. Dahil nagawin nababasa. Nag-react so sa tuyang mata. Nangyari sa... Ay nako. Bueno, ang mga bareta, mga tugang sa morning hirit, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong
Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Lunes, Nobyembre 1, 2021. Headlines kan mga bareta. Probinsya kan Albay nangingenot na sa may pinakadakol na aktibong kaso ng COVID-19. Sigon sa report kan Department of Health. Anom na naman na mga Bicolano ang nagadaan kausa kan COVID-19. Provincial Traffic Ordinance mahigpit na ipapasunod sa Kamalig Bypass Road. Sobra sa 5,000 na bagong kaso din COVID-19 o bagong COVID-19 recoveries na itala sa nasyon. Plastic barrier sa mga pampasaherong behikulos dahil na daw kaipuhan. Bakuna kan Pfizer aprobado ng gamiton sa may edad na 5 anyos hanggang 11 anyos. Detalye sa mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Nanginginot na po ang probinsya kan Albay may kinaraman sa pinakadakol na aktibong kaso ng COVID-19 sa riyon. Susog sa linuwas na data kan Department of Health kasahapon, ang Albay igwanin 2,219 na aktibong kaso, mantang nakasunod digdi ang Camarines Sur 2,057 asin nasa ikatulong nakasunod sa pinakalangkaw na kaso. Yon mas bate na may 1,700 mantang nasa ikapat na pwesto ang Naga City na may 1,035. Sa ibong nalado, ang munisipyo kan ang probinsya kan Camarines Norte igwanin 528, mantang ang Catanduanes may 521, ang Sorsogon 200 o kaya ang Legazpi City 398, mantang ang Sorsogon 258. Sa ngunyan ang Kabikulan igwanin panibagong 8,857 na aktibong kaso. Pagkatapos na susog sa update ka Department of Health, nadagdagan ini kasahapon nin maabot mga tugang sa 293. Sa kabilugan, ang na-record na kaso din COVID-19 sa Bicol nasa 44,000 na 900 Gs.
Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal. Misa asin pagpapalaad din kandila, daasin pagpapangadji. Gigibuhon dyan sa Ginubatan Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Nobyembre 1 ngunyan, may live mass alas 11:08 sa Facebook page ni Mayor Jimaan Ongoko digdi sa Ginobatan Concern Party ni sa pagrumdum kan mga nagkagaradan durante kan Super Typhoon Rolly konsay ng Ginobatan iyo anapuruhan kan flash flood asin iguanin mga nagkagaradan alas 8 sa Banggi at yan sa simbahan mabagting ana mga kampana kasarabay sa mga barangay chapel o asin na pagtirik ani na kandila siring man kasunod kani iyo an pagsadol sa mga tao na magparangaji dahilan tangon niya na taon asin sa mga masunod pa dahil man lugod ni na mga matitindi ng kalamidad asin sabay na digdi nahagadon sa mahal na Diyos na mapara naman ang pandemyang COVID-19. Digdi sa munisipyo kan Ginubatan, papanginutan manini kan alkalde at siya na pagkabanggi kung sa importante yung maray ang sa Diyos sa mga panahon na ini. Madagdag na barita, Jimmy Nasalita, DC GB News. Mientras tanto, anom na naman po ng mga Bicolano ang nagadaan dahilan sa COVID-19. Sa datos na ipinaluwas kan Department of Health Bicol, kan Oktubre 30, nagpapahiling na 4 sa Camarines Sur, 2 sa Sorsogon, asin ang pinakahuring bilang kan mga nagadan kausa kan siring na virus. Sa ibong naladong Albay, igwa namanin 42 na bagong kaso, 14 man sa Camarines Norte, 154 sa Camarines Sur, 42 sa Catanduanes, 7 sa Masbate, asin 13 sa 31 sa probinsya kan Sorsogon. Mientras na 43 ang narahay, kung sa 15 sa Catanduanes, 28 sa Sorsogon. Hog Population Program pinunana kang gobyerno lokal kang Legazpi City. Detalye kang report kay Ange Galero. Kinaugma kan Legazpi City Veterinary Office na napupuon po na ang sendang Hog Repopulation Program sa syudad. Ini ang sinabi ni Dr. Manuel Estefan mayo kan Legazpi City Veterinary Office ko sa ina nagpuon senda kay ni sa sa intigduruan with piglets anen at nitang ipinanao sa nagkaperat pili na mga baboy. Sigon sa iya obheto kay ni ang ESF Legazpi makatabang man karing sinda sa mga lokal na nag-aarataman ni na baboy digdi sa syudad na mapadakol ginani ini asin na mapabawas na o mabawasan na ang presyo kan mga produktong karne digdi sa tuyang syudad poon pa ka nagbutuaan na African Swine Fever o ASF. Sigun siya tapos na pasasalamat tinda sa Sangguniang Panungsod Legazpi dahilan na nakapag-alokar sindanin 1.2 million pesos katilanin fondo para sa programang Save Legazpi Hogs Population Restocking and Recovery Programa. Sigun kay Estefona, ipapadagos tinda ini sa nagkapera pa mga barangay hindi sa syudad sa mga maabot pang aldaw. Dagdag na bareta, Ange Galero, PCG. Plano po kan Albay Provincial Traffic Division higpitan ang implementasyon kan mga regulasyones asin ordinansa lalo na bypass road sa barangay Salugan pasiring sa barangay Baskaran Kamalig Albay. Ini sa rason na ang gilid kan tinampo magiging parking area kan mga darakula asin haralabang truck na delikado nin marhay sa anuman na aksidente sa tinampo. Sinabi ni Roderick Mendoza, traffic czar kan probinsya na kinakaipa nagibuho ninda ini para day mautro ang mga aksidente kan mga nagkaaging aldaw sa nasabing lugar. Ang pagparada kan mga truck sa gilid kan bypass road nangyayari dahilan sa presensya kan mga tsindahan na sangunyang padagos na nagdadakol. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal 50 o kaya 99% kan mga nabakunahan wala nin negatibong namatean na sigon sa Department of Health Regional Office number 5. Lowens Barcena sa report. Wala ning negatibong epekto na naitala ang Department of Health o DOH Region 5 may kinaaraman sa pagpapabakuna sa kabikulan asin sa bilog na nasyon.
Iniyan ni pinagunampitan sa DCGB News ni DOH Region 5 spokesperson Dr. Lulu Santiago na sobra 99% na nabakunahan, 0.18% sana ang nakamati nin sintomas na mild cases, alagad na ulian man sana ang nababakunahan. Natural na makamati nin mga pagkaluya asin pakatanglay, sigun kay Santiago, asin kung may namamatian man, ibig sabihin nagkakaigwanin epekto ang bakuna asin mapoproteksyonan laban sa COVID-19, na iyo ang dapat na mas katakutan, da iyo ang nakakagadan. Sigun kay Santiago, kung nagdudugba ba, pwede ang publiko na i-contact ang pinaka-running health center sa indang mga respetibong lugar, asin ang mismong sa indang Department of Health opisina, ta inisisimbago ninda base sa mga facts na naiiling ninda. Nangapudan si Santiago sa publiko na punduhana ang pagparagibo ng infectious kan mga ibang tao, na inisa lang gibo asin naapektaran sa na ang desisyon ng tao na magpabakuna na iyo ang kinakaipo sa ngunyan na panahon. Makadagdag na bareta, ako po sa LTV. Mga ugat kan insurhensya, paluway-luway ng piga-address kan gobyerno ngunyan. Al Armario sa detalye. Luay-luay naman na tatao kan gobyerno ang mga basic na pangaipo kan barangay para ma-address ang ugat kan insurhensya, ang pagtios. Yan ang padago sa pag-implementar ko niyan sa paagi kan iba-ibang mga programa na pagkatao sa barangay base sa perming na pag-urunan, lalo sa ARPOC o Regional Peace and Order Council meeting. Perming pagtios ang saro sa mga nahiling na rason kung nata day matapos-tapos ang problema na dahil nakakontento sa serbisyo kan gobyerno ang mga yaon sa barangay kaya napipirita na magrebelde. Alagad ngunyan, nareparo sa mga barangay, lalo na sa mga hararayo, nasunod-sunod naman ang mga development, magpoon sa infrastruktura, asin mga iba pang mga basic na pang-ipo ka na barangay na ang kamautan kan gobyerno yun na mabawasan kung man matapos ang problema sa insurhensya. Alarmario, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:21 na. Mas pipakusog kan lokal na gobyerno kan Gubat Sorsogon ang implementasyon kan mga direktiba sa pagmanihar asin mapugulan ang pagdakol kan positibo sa COVID-19. Sa munisipyong ini, susog sa Executive Order number 2021-011C ni Alcalde Sharon Rose Glipo Escoto, distritong ipapautob ang curfew pon alas 10 nin Banggi, sagod alas 4 nin maaga kung saan gabos na mga establishmento sarado, apera sa ospital, butika, lying-in asin public safety offices. Kasabay kay nina sa 20% sana ang pigutugutan na indoor venue, mantang 40 individual sa outdoor venue, asin 50% ang seating capacity sa mga simbahan. Sinabi ni Escoto na pinagtutugutan na ang Zumba sa Aldaunin Martes, Huwebes at Sabado, alagad kay puwan sing masiguro na nasusunod ang social distancing. Para sa mga biyahero, hali sa luwas kang probinsya, kay puwan na magpresenta ng negatibong resulta kang RT-PCR test o letter of exemption hali sa mayor o gobernador. Ang Rural Health Unit, Philippine National Police, barangay officials, asin ang Gubat Interagency Task Force, magingidot sa enforcement asin monitoring sa implementasyon kang orden na ini. Duwang tupadahan sa Primer Distrito Canalbay, sinakyada kan mga otoridad. 12 na mga persona arestado. Jumar Bien sa detalye. 12 persona ang naikunkum sa karsel kan mga otoridad dahilan sa pagtutupada. Ini matapos na sakinahon kan mga otoridad ang bali duwang tupadahan dito sa Primer Distrito Canalbay sa nakalihis mga duwang aldaw. Eno kasi nakyada ang tupadahan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, kung saan 11 mga paratupada ang gabos na nagkadarakop kan mga autoridad na kumpiskar sa sainda ang mga ebidensya para maiplantaran magkakanigong kaso. Sinundan maninik ang pagsakyada ng kasudma
sa sarupang tupadahan digdi sa Barangay Sugod, Tiwi Albay, sa naugaring na persona ang nadakop matapos na magturutipas ang mga paratupadak kan mailing ng mga autoridad. Basado sa pakikipag-ulat kan DCGB News sa saro sa mga pulis na nagsakyada sa nasabing tupadahan, na padagos nindang pinagmomonitor ang mga iba pang tupadahan digdi sa Premier Distrito kan Albay. Dahilan tay dakul sindang nare-receiving report na lakop na naman ang mga tupada sa mga barangay. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Alas 6:24 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Mga baretang may init sa morning hirit, masunod. Magalipas lang po kay ni. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1187, series of 2021. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 o kaya alas 6:30 na. Paragos kita mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Pangaturugan ni Mayor Isko Moreno dumagusokan Manila na sa katapusan kan taon 2022, libre na ang gabos ng mga Pilipino asin mamuhay na ni normal. Sa katapusan kan masunod na taon, sayang sinabi na ang mga Pilipino pwede nang o dapat na makaluwas na nin buwelo, kumain na sa magkaon na sa luwas, asin magib mo na ang mga pwedeng gibuhon kaini, asin mamuhay nin maugma. As kun ini gabos na igwanin bakuna sa paaginin booster shots. Sa interview kan media, sinabi ni Moreno Dumagoso na kinakaipuhan na mangyari ang siring na bagay para maibalik na ang normal na sitwasyon sa bilog na Pilipinas sa ibong nalado. Sa kahaputan, may kinaraman sa kung anong plano, may kinaraman sa padagos ng paglangkaw kang presyo kan mga produktong petrolyo. Sinabi kay Ninan sa iyang proposal, iyon magkaigwaning puputol asin pagpababa kan excise taxes sa oil price o sa presyo kan mga produktong petrolyo din 50%. Sayang sinabi ng planong ngunyan kan gobyerno iyo kan Department of Energy asin magin kan Department of Finance iyo ang nagpapatunay sana na tama ang sayang naging suwestyon. Sa ngunyan siya nagtutubod na baka man dapat
sunod-sunod ang dapat nagibuhon kay ni. Kung dapat sarong fraction sana kan 5 trillion pesos na budget sa kada taon kang nasyon. Kung kaya sinabi kayo na pwedeng mangyari ang siring na bagay kung talagang iniipapasunod din marahay. Apera kayo ni an oil tax cuts sa petroleum products makatabang para mahinggianan ang mga namanuaan. Kasarabay man ang 50% na tax cuts para sa mga elektrisidad asin iba pang mga bagay-bagay na iyong pwedeng makatabang para mapangat asin matrakar ang mga foreign investors. Daina obligaron kan Department of Transportation ang tsuper asin pampasahirong jeep na magbugtak nin barrier sa pagultanan kan lambang pasahero. Ini dahil wara man na medical findings sa indang pag-aadal na nakakatabang ang nasabing konsepto para maiwasan ang paglakop kan virus. Apisar kay ni piglinaw kan DOTR na papakusuguninda ang pagpapautob kang health safety protocols sa gabos ng mga pampublikong lugar. Magigirumduman na kan Hulyo 2020, pinagtugutan ng magbalik pasada ang mga jeep asin buses, alagad, inobligar ang mga edikaiton magbugtak nin plastic barrier. Alagad nagkaperang bulan, anak halihis, piglinaw kang LTFRB, na warang pigpapaluwas na siring na polisiya gikan sa ahensya kang DOTR na nag-obligar sa pagbugtak kanasabing barrier. Kalula ako naman Pag nakapag-rehistro na po ang Department of Health ng 5,282 na 5,282 na bagong kaso ng COVID recoveries. Dahil ang digdi, nagita sa 2.6 million ang numero kan mga Pilipinong narahay na sa nakaganan na infeksyon. Nangahulugan na 45,233 na sana ang aktibong kaso. Nagkaigwanan ng 3,410 na bagong kaso kaya suminakat sa 2.7 million ang numero kanti naman in virus sa nasyon. Apera kay ni, nagadan man ang 128 na COVID-19 patients dahilan para pumakol sa 43,172 ang gadan sa bilog na Pilipinas. Alas 6:35 oras po sa DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirundom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. $9.50 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer pieces. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, padagos kita sa mga bareta. Tinawan po nindoon kan US Food and Drug Administration in emergency use ang COVID-19 vaccine na Pfizer para gamiton sa mga aking maedad 5 sa 11 anyos. Sinabi ni acting US FDA Chief Janet Woodcock na nagabot naman ang pigaparahalat kan mga magurang. May konsiderar na ang bakuna sa mga aki sinasabing dalan para makabalik sa normal ang pamumuhay. Magigirumduma na nagkondukta ang Pfizer ng clinical trials sa 2,000 na mga participants, 90% sa mga ini na iwasan ang pagkakaigwanin symptomatic disease. COVID situation around the world. Dapat na sigurohon kang mga nasyon na miyembro kang G20 na mabakunahan kang COVID-19 sa ang 70% kan global population sa kabangaan kan taon 2022. Sigon kay Italian Prime Minister Mario Draghi. Nasa ngunyan, madali nang makamtan ang target kan WHO na mabakunahan ang 40% kan bilog na populasyon sa bilog na kinaban sa katapusan kan taon 2021. Kaya dapat gibuhon kan gabos na nasyon na miyembro kan G20 ang sa indang magakaya para mapaabot ang 70% sa mid-2022. Ang pahayag kay ni parte kan pagpuon kan duwang aldaw na summit sa Rome kan mga world leaders. Bigalauman na paghurunan sa nasabing summit kung paano masolusyonan ang COVID-19 pandemic. Magin ang issue sa climate change sa sinpatakot sa global economic recovery. Naadit po ang Germany sa posibleng fourth wave kan COVID-19 pandemic. Ngunyan na taglagas o autumn. Ini dahil pababaan pa giraray ang vaccination rate asin kapurit ang Germany sa pag-abot sa pagbabakuna sa Western Europe. Sigon sa German Disease Control Agency, posibleng magsikal giraray ang panibagong wave kan COVID-19 matapos makapag-rehistro nin panibagong 145 na new infections kada sanggatos na 1,000 na residentes. Namimiligro manining magitaas mantang paharani ang tagmara o winter kung sa ordinaryo na ang mga respiratory illnesses. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, Darani News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Morning, BP. Stay safe from COVID-19 mantang nagsa-shopping para sa celebration ng Kapaskuhan. Ilan makusog na abiso kan World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, mantang namamakal, magsulog nin mask. Umiwas sa mga matawong sa udan o supermarket, asin magdistansya nin sarong metro gikan sa iba, asin perming magugas ning gamot para mamantinir na ligtas ang sadiri asin ibang tao sa COVID-19. Sarong pagirondom kan DCGV, DOH asin WH sa Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Sa Ligaspi, kay ba po si Milvin Almuela sa Kamugtakan kang panahon? Ininang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kang sa tuyang panahon. Shearline no tailend of a frontal system ang nakapekto sa Visayas asin sa northern parte kang Mindanao. Mantang northeast monsoon o amihan naman ang padagos na nakapekto sa enterong Luzon. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganoron sundo sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdagoldol. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon.
tinatayang agwat ning temperatura pigilauman Santas poon 25.32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:39 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:18 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang, siniguro po kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang sufficienteng supply kan nasyon nin bagong banknotes asin sensilyo ngunya na Christmas season. Ordinaryo nang minalangkaw ang demand kan mga bagong kwartang papel asin sensilyo pon Oktubre sagkod paglaog kan bagong taon. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, partikular na gitaas kada Pasko ang demand kan denominasyon na 1,000 asin 100 bills siring man ang mga sensilyo. Pigabisuhan kan BSP ang publiko mantang atab pa sa lidahanan sa indang lumang banknote o coins. Pinaginungduman man kan BSP ang publiko na i-practice ang tamang pag-handle kan banknotes asin coins sa rarom kan clean note and policy. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, sa istorya may kinaraman sa 500 years of Christianity. Kada vez na minaabot ang bulan ni Nobyembre, excited ang mga Pilipino na magpauli para sa undas o piyestang gadan. Alagad sundong niyan, day pa eksaktong paliwanag kung sa inanggad nagkinua ang word na undas. Ang iba naniniwala na ang undas iyong gikan sa Spanish word na honra o honra na konektado sa pagtaon ng respeto sa mga namanuaan na namaaram na sa mahal sa buhay. Dahil sa tendency kan mga Filipino na day masaawod nin tama ang Spanish term, duda kadibang scholar nan onras na mispronounce ng ondas. Sangon yan sa ibang parte kan Luzon, halimbawa sa Mindoro asin Quezon, ondras ang apod ninda sa piyestang gadan, mas harani sa Spanish term na honra. Ang All Saints Day nag-originate man sa panahon ni Pope Boniface IV. Kan taon 615 AD, kan sayang pigsugo na gamiton ang Roman Temple inonra kay Birhen Maria asin gabos na mga martir. Mantangan All Souls Day, susugman sa kapanahonan ni Saint Odilo kang 1048 AD. Kan sayang ipagsugo na ang gabos na monasteryo kan Congregation of Cluny mag-alay nin pamibi sa gabos na magagadan kada Nobyembre 2. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Siriman si Angel Mustasa, ansin po Andy Espinar. Kaibang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Lawan. Sa pangaran kan bilog na tropa sa news team kan DCGB, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig na malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, 5 minutes na lang mga tugang, alas 7 na. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan. Pig-review ko so pig-send mga tugang na releases kang ano iyan kang Department of Health sa media. Tabaga nga niya ko sala so pakabasa ko kasubago. Garingon yan lang, kasuhapon lang, mga tugang, nagluwasan bareta sa pakalihis ni nagkaperang bulan, mga last year o ngunya na taon, nan probinsya kan Albay, iyo po mga tugang ang nangingenot sa may pinakadakol na kaso
mga tugang ninaktibo sa COVID-19. Sa dati-dati bagajing, Kuya Bonjing Tanay, ang probinsya kan Camarines Sur, bako jing, ang sa imong munisip, probinsyang ginikanan, ang nanginginot mga tugang sa pirming halangkaw ang kaso. Sa oral daw kung pag-iiling, sa press release mga tugang kan Department of Health, ang Camarines Sur talaga ang may pinakalangkaw na kaso kan COVID-19. Pero kasuhapon ko lang nariparo, I do not know kung suinot, pero pigihiling ko kaya ini oral daw, mga tugang na mamantinir kang probinsya kan Albay, an kita po ang nanginginot na may pinakalangkaw na kaso mga tugang kan COVID-19. Ha? Ilingon mo 2,219. Ang Camarines Sur 2,557. Record breaking. Ano yung record breaking? Di dapat kitang ikaugma mga tugang kansiring na sitwasyon sa tuya tabing palibot. Sa tabi maray na ang Albay, iyo po ang nanginginot mga tugang sa may pinakalangkaw na kaso kan COVID-19. Di niya to aram kung anon mga indicators na pwedeng i-attribute. Ano po mga indicators na pwedeng i-attribuer mga tugang sa siring na bagay. Basta susog po sa report mga tugang kan Department of Health, ang Albay, ang nanginginot ngunyan sa mga probinsya kan Bicol na may pinakadakol na kaso nin COVID-19. Dinaugta na po sa probinsya nin Camarines Sur. Ano? Di lang kaya ki data, I do not know kung may data na pigluluwas mga tugang an provincial government kan Albay o ang PHO sa update kada munisipyo. Yan po ang ko, Angie, Mobile, Ange, yan sa Mobile. Di ko aram kung may GCC na para sa press release, mga to. Pero, bakit dapat kita kayo ni mga tugang maging, dapat maging maikmat kita kayo ni. Sa kung panagos na naglalangkaw tabi ini, mga tugang, tabi, anong implikasyon ka ini sa sitwasyon mga tugang kan sa tuyang probinsya, buda sa gabos na mga munisipyo, hindi po mga tugang sa satuya na palibot. Ano ang aksyon ka ini na pwedeng gibuhon kan sa tuyang provincial government of Albay? Baby, when I met you, there was peace. Babalik kita 7:30, mga tugang sa programang Anhapot. Salamat kan sinong pagantabay. Si Henry M. sa dong nakaibahan ngunya na pag-aaga. Hindi po sa programang Morning Hearing. Kasabay po si Chief Technician Ramir Tanay. Thank you. God is good all the time. Goodbye. Hold me closer and I feel no pain. Everything in my heart. We got something going on. Tender love is Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer,